Dengan cara kita tekan titik ini, tekan sambil diputar, ditekan-tekan gini, tekan sambil diputar, yang kanan yang kiri sama ya, tekan sambil diputar. Ini akan menemukan rasa sakit, sehingga rasa sakitnya itu agak berkurang ya. Assalamualaikum, halo sahabat semua, gimana kabarnya? Tentunya saya berharap dimanapun Anda berada, Sabang sampai Merauke, ada dalam keadaan sehat dan tidak kekurangan suatu apapun. Jumpa lagi di waktu yang sama, channel yang sama, Aisyah Sayapul, yang selalu memberikan informasi yang bermanfaat, terutama adalah bagi orang banyak yang berkaitan dengan masalah kesehatan. Solusi sehat tanpa obat. Kali ini saya mau berbagi cara mengatasi sakit batuk saat pandemi. Bagaimana? Ayo kita simak videonya. Check it out. Saran saya, jika ada yang terkena batuk atau influenza, panas dingin, sebaiknya diam aja di rumah. Karena melihat kondisi sekarang ini, maraknya virus corona, jika kita keluar dalam keadaan penyakit flu atau batuk-batuk, bisa jadi tersangka, sahabat. Beda sama zaman dulu. Kalau dulu mah biasa, penyakit batuk, flu, pilek, panas dingin, biasa. Tapi sekarang itu dianggapnya penyakit luar biasa menuju ke virus corona itu. Nah, di sini saya mau memberikan solusi, yaitu dengan cara pijat refleksi. Ini bisa dilakukan sendiri, sahabat. Gampang sih, caranya gampang. Namun sebelum dilanjut, saya ucapkan banyak terima kasih kepada sahabat Aisyah Sayapul semua yang telah subscribe. Yang belum, saya mohon dukungannya agar channel ini lebih berkembang, lebih bermanfaat. Lihat di pojok sana, ada yang merah. Seperti yang ini nih, sahabat. Dipijat itu, dan ingat, aktifkan lonceng notifikasinya agar selalu dapat notif update video terbaru dari saya seputar kesehatan. Titiknya itu di tangan ada 3, di kaki juga sama ada 3, sahabat. Titik yang di tangan pertama ini, sahabat, yang kanan yang kiri sama ya. Dengan cara ditekan-tekan gini, tekan, tahan 10 detik, dilepas. Ditekan-tekan gini, tekan-tekan gini. Ini akan terdapat titik yang sakit di sini, sehingga sakitnya itu nanti agak berkurang, sahabat. Tekan-tekan gini, tekan, ditekan-tekan gini, sahabat. Lalu pindah titik yang kedua. Titik yang kedua ada di sini. Yang kanan yang kiri sama, caranya gampang. Ini tangan seperti ini, lalu tempelkan di sini, lalu yang satunya nahan di atas gini. Lalu kita tekan sambil tarik ke bawah. Gini. Tekan, tarik ke bawah. Ini akan terasa sakit jika kita batuk ya. Ini akan terasa sakit, sehingga nanti sakitnya agak berkurang. Ini tekan, lalu ditarik ke bawah gini. Tekan, tarik ke bawah ini, gini. Lalu titik yang ketiga di sini, sahabat, yang kanan yang kiri sama ya. Ini ada cekungan di sini, lalu satu jari dari sini, satu jari titiknya ada di sini. Dengan cara ini tekan, tekan, lalu agak diputar. Ini tekan, lalu agak diputar. Ini akan menemukan titik yang sakit di sini.
Lalu kita tekan-tekan seperti ini sambil diputar sampai rasanya sakit itu agak berkurang ya. Yang kanan yang kiri sama, tekan sambil diputar gini, tekan sambil diputar. Lalu titik yang di kaki pertama ini sahabat, dengan cara kita tekan titik ini, tekan sambil diputar, ditekan-tekan gini, tekan sambil diputar, yang kanan yang kiri sama ya, tekan sambil diputar. Ini akan menemukan rasa sakit sehingga rasa sakitnya itu agak berkurang ya. Kita tekan, kita putar kurang lebih 3 menit ya. Lalu habis ini kita pindah ke titik yang kedua. Bisa kita pakai benda tumpul ya. Titiknya itu yang kedua di sini sahabat. Ini merupakan titik pipa faru. Yang kanan yang kiri sama, dengan cara ditekan sambil diputar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit ya. Tekan sambil diputar gini. Lalu geser agak ke bawah. Titiknya di sini, ini merupakan titik paru. Yang kanan yang kiri sama, dengan cara ditekan, lalu diputar, ditekan, lalu diputar. Ini lakukan selama 3 menit, ditekan lalu diputar. Lakukan refleksinya minimal 1 hari 2 kali, dan sebaiknya Anda hindari makanan kayak makan goreng-gorengan atau minuman yang memakai pemanis buah. Dan ini pengalaman sendiri, aku bikin racikan dari lemon dengan cara kita ambil 2 buah lemon, lalu diperas, airnya itu campur sama kecap 1 sendok, lalu diaduk rata. Diminum pagi sebelum makan, lalu siang, lalu malam sebelum tidur. Oke, cuma itu yang bisa saya berikan ke sahabat Insasepo semua. Semoga bermanfaat. Jika menurut Anda video ini bermanfaat, silahkan di like, di subscribe, di share, jangan lupa bagikan ke teman-teman, sahabat, saudara, terutama ke orang yang terkena batuk. Selamat mencoba, semoga berhasil insya Allah dengan izin Allah. Dan memakai cara yang saya berikan, batuk Anda akan sembuh dengan sendirinya. Oke sahabat, terima kasih.